Ahoi! Sõidan jälle Düno poole. Mitte küll selles autos, mida ma seadistama hakkan, aga ikkagi sinna. Sügav talv on käes ja ka need võidusõidu autod ikkagi tahavad vahepeal seadistamist ja hooldust ja muudatusi ja antud hetkel ma siis lähengi tegema autot, kelle omanik on nagu suurlinna linnapea, kelle linn ei saa mitte kunagi valmis. Kogu aeg on mõttes arendused, muutused, soovid ja kuna ta sõidab erinevatel radadel, erinevates riikides juba aastaid, siis tekibki sealt erinevad ideid teiste autosid vaadates, on erinevad rajad, on erinevate suurustega rattad all, on erinev kliima, mis peamine on erinevate raskusastmetega siis ühesõnaga maastik, mis siis tegelikult määrab ära, mida sul siis auto tegema peab. Ja tegemist on siis Ardo Mere TR3 siis offroadi autoga, mis sai siis väikese upgrade'i. Ja mäletate, mõni aeg tagasi me seda autot ju dünotasime, seadistasime, see oli tegelikult juba, ma ei tea, kas aasta möödas äkki juba, siis me saime sealt päris palju hobujõudu suurema turboga, aga suurem turbo päädis sellega, et ta natukene muutus alt laisemaks seal 2500 pöörde juures, mis on täiesti okei. Aga see tuli välja, et selliste 40-tolliste ratastega seal ja konkreetse käigukasti ülekandega, sest käigukasti ülekandeid ta muuta ei saa, on natukene raske sõita ja siis me otsustasime, et me vahetame ära sellel mootoril nukkvõllid, et minna siis natukene siis ralli ja rallikrossi suunitluse peale, et alla väänet teha, äratada turbot natukene agressiivsemalt ja vaadata, kuidas meil siis alt otsa newtonmeeter tekib, kas tekib natuke varem ja kas on teda natuke rohkem, see selgub õige pea, aga kohe ma olen siis dünos ja siis vaatame, kas Ardo ise ka tahab midagi kaasa rääkida, aga ütleme, et sellised kliendid ongi mõnes mõttes head, et õpime meie ja õpib tema ja saame erinevaid asju katsetada ja ma usun, et taandarengut sealt kindlasti ei tule, et mingisugune efekt sealt kindlasti tuleb, nii et lähme vaatame ära. No vaatab siia. Nagu ma ütlesin, siis Kaspar tegi siin vähe kaane upgrade'i ja nukkvõllid said teised, on ja selle loo, mis sellele eelnes, ma rääkisin ka ära juba, aga küsime Ardo käest, mis ta ise teinud on. No tšau! Midagi pole teinud, võtsin mootori maha, andsin teile. Te ütlesite, et tegite midagi. Andsid tagasi. No sa ei usu, et me midagi tegime? Ma ei ole kindel jah selles. Ei mingi peod ei saanud vanu klappe, tuli ka kaasa karbiga, et mälestuseks, et justkui oleks vahetanud. Vanade klappidega sa saad teha koju või garaaži endale selle nagi. Ma panin kahekomponentse või siis siukse liimiga panin seina külges. Tegelikult ainukene asi, mis ma tegin, oli see, ma aetsin selle tagumise püti ära. Ennem oli selline ümar. Summuti, jah? Peaks olema vaiksema. Ära liiga lähedalt näitada, saad see keevis on titaan ja selle ma lasin ise põlve otsast kokku. Ise keevitsid või? No jaa, aga vaata, ma tõmban käe ette ja ei näita siit. No vähemalt sa ei müü seda teenust. Ei müü, jah. Endale võib teha ise, ei ole probleemi. Aga mis ma tegin? No titaani ongi natuke teistmoodi. See sind ei huvita, see ei ole üldse tuuringuga seotud. No aga sa räägi ikka, vaata konkurent huvitab ju. Need teavad nagu nii. Need teavad enne, kui ma midagi tegema hakkan, need juba teavad. Vintsi vahetasid välja? Vintsi vahetasin ära, viskisin selle Orvaadi toodetud õuduse minemust küljest. Panin hiinlase, pidi olema parem väidetavalt. Okei. Ega midagi väga teinud. Kuule, aga hiinlased lähevad arengult kuradi varsti ülejäänud maailmast ette. Ma olen siin igasugused huvitavaid asju tellinud, mis peab kindlasti olema toodetud Made in USA, aga siis on kuskil karbi. Pisik, et China. Ikka, et väike hiinlane pani selle tegelikult kuskil kokku. Aga me tegime korraliku talvise hoolduse, tegime päris tõsise kõik, mis vähegi kulub ja liigub, et kõik see ära vahetada. Laagrid ja voolikud ja asjad, et ma ei tea, vaatame, kuidas siin ajaga on, et jaanuar on väga tihe, et tegelikult võiks ka jaanuaris, aga ma olen väga kindel, et ma siin üldse jõuan. No aga tegelikult jaanuar ongi käes ja jaanuari lõpp juba paistab. Jaa, see on järgmine nädal, aga mul on siin veel üks reis vahepeal.
ja alles eelmistelt tulin, et ei ole lihtsalt aega olnud. Väike napsutrall või? Niisama, perepuhkus? Käisime Saudi Araabias. Eesti poist oli Dakari vaatamas? No vaatamas ja keegi pidi selle lipu sinna kõrbe ära viimas. Ma mõtlesin, kui keegi viis, ma võtan ja lähen viin selle sinna ära. Mis kogemus oli? Said sa midagi endale ka nippe trikke? Seal oli selline tunne, et ära ole vaene. Seal on kõik asjad natuke no sa päris siia Eesti põhjakihti ka ei kuulu, et no ilmselt saad midagi ära kasutada äkki sealt, mis sa nägid? Ei, need kogemused ikka, see mis sa näed nagu lähedalt on hoopis teine tera, et see ei ole see, mida sa siin nagu läbi televiisori või interneti näed, et kohapeal on ikkagi see emotsioon hoopis teistsugune. No jah, see melu. Okei. Tegid vintsi muutuse, see mind ei huvitagi, summuti on natukene teine, vaiksem äkki. Ja see ongi natuke vaiksem. Nukkvõllidest ma rääkisin, proovime siis natukene seda rallikrossi ja rallisuunitlust, et saaks alla torki ja vääneta ja vaatame, kuidas see õnnestub. Paak on ikka sama suur. Kütusepakk on sama suur või? Ja et kulu peab samaks jääma. No proovime siis kulu samaks jätta, aga tegelikult kulu sõltub sellest rohkem sellest parema jala asendist ja sellest palju ta seda maksimumpööret ja jõuda ära kastab. See seadista ei ole kõiki tööd ära teinud, pärast saab parem ära üritada kompenseerida. Ma olen kogu aeg kõik kaotused, mis on sul tulnud, neid on sul väga vähe, on mina alati süüdi olnud. Jaa. On ju? Keegi peab olema. Ei no tegelikult on vahest arvan co-driver ka. On ju? Kuule, aga ma vaatasin, et seal vaatasin seda Dakari rallit, kui me selle juurde tagasi tuleme, siis seal oli ka kõige kõvem mees seal, see kohalik vend oli süüdistas seal, et kaardilugeja rikkus tal päeva ära. Katari mees või? No jaa, aga see ongi see, et tegelikult see on nagu täielik tipp. Ja siis sa vahetad kaardilugajad, võtad omal järgmise, see paneb sulle kogemata, paneb sulle niisuguse ämbri. Ma ei mäleta palju minutit kaotas, aga üsna palju. See loomulikult pärsis tema lootust ju. Võita? No jah, võitlus võita. Täna on neil kõige raskem päev ka ees selles empty quarteri tüünides. Tänane päevaks suures plaanis määrab ära, kes kuhu kohale jääb, et homme on see väike sutsakas veel. Aga eks me hoiame püüalt Eesti poistele ja loodame, et nad selle ära teevad, mida nad sinna tegema läksid, et ikkagi Dakar lõpetada ja olla seal natukene esikümne peal, et eks see täna see 12 või 13 koht on suhteliselt reaalne. No lahe. Nii, aga ma saan aru, et sinu unistus on seda sama asi läbi teha kunagi või? Ai, kurat, ma arvan, et see on vaimselt ja füüsiliselt on see on ikka tõsise ettevalmistusega. No ja mingit siuke seljahaige vist ei saa minna hästi sinna. No need kilomeetrid on trenni tegema hakkama. Ja kilomeetrid on ka väga hullud seal. Meil juba pealtvaatajana kogunes 3 päevaga 2000 kilti pealtvaataja kilomeetrid. Lihtsalt, et midagi näha natukene. Päris haige tegelikult on, jah. Ei, aga lahe. Selles mõttes, et mina vaatasin seda telekas, sind ma seal ei näinud, Eesti lippe ma kuskilt raja ääres ei näinud. Jah, telekas selle näinud. Ei näidati. Tegelikult see video on olemas. Seda peab jagama. No vaatame, äkki leiame selle klipi üles. Kuule, aga siis muus osas auto on sama, mina panen Düno käima, Lauri on juba, sa oled valmis omadega või? Ei ole veel. Ei ole veel, jah? Ma istun sisse, ma hakkan eeltööd tegema. Me siin tegelikult valmistame ette selle vaesemehe Dakariks, et saaks siin kohalikke sõita. Et emotsiooni saab ka kätte samamoodi, et eks ei pea nii kaugele minema, aga... Ja, asi seegi tegelikult. Ei pea igas asjas maailmameister olema, vaid tegelikult piisab ju Euroopa meistrist ka ju. No meil siin külameister on ka tegelikult. Külameister. Davai, ma tõmban siis käima. Vaatame, siis ma räägin täpsemalt, mis me siin leidsime ja kas me nagu kas see investeering ja raha läks nagu täie ette või läinud? No, vaata, seda ma vabast aastast ei teinud. Käima nii, õpime käima vähemalt. See oli mission. Lähevad käima. Mis muid aegust teed ei ole.
no kui ta on? Ei tea. Ei tea või? Ei oska midagi öelda. Sõitma peab. Ühesõnaga ma näitan teile. Seadistus on veel pooleli, mul on siin veel nipet-näpet nende nuppude ja asjadega vaja siin. Võib-olla briketti vahetama, vaata seda, selle kaamli oma vahetada äkki mingisugust. Kaamli briketti? Teise oma. See on mingi oma keel, sellest ma ei saanud aru. Ei, vaata, tegelikult on see, et need, kes käisid kuskil seal imelikel maadel, need seal... Kui räme must oli, vaata väljas, siis on see kaamli sõnnikust. Ja, vaata, need vennad, kes sul seal telekas sõitsid, need sõidavad hoopis teiste kütustega, need heal juhul kunagi jääkad ossuma. Jah, need sõitsid igasest muudu. Jah, aga ma räägin nüüd teile nüüd siis natukene, mis me siin graafikule panime. Need ei ole veel need viimased numbrid, aga suurusjärk jääb selliseks. Need on kliendinumbrid. Need on kliendinumbrid, jah, ja need on kliendile arusaadavaks tehtud numbrid. Eesti keeles ühesõnaga. No võime öelda, et eesti keeles lollile. Lollile, jah. Nii, me panime siia nüüd graafiku, kus on siis originaalturbo, originaalnukkvõll 2 aastat tagasi. Mootorist 387 hobujõudu, 578 newtonmeetrit. See oli nüüd maksimum tulemus. Ja see joon on siis meil sinine. Nüüd te näete siin täpiline on siis newtonmeeter ja hobujõud on siis see sinine sirgetriip ja siis üleval otsas kukub ära. Nii, järgmine number 458 ja 580 newtonmeetrit on siis originaal nukkvõll ja suurturbo 500 hobujõu turbo. Ja see on meil lilla, see ärkas natuke laisemalt, ütleme siis võrreldes originaaliga, aga tootis ja hoidis kauem ja üleval otsas on rohkem hobujõudu. Nüüd, nagu ma teile rääkisin, oli Ardo soov, eks ju, et saaks selle alumise Newtoni tagasi nagu originaalist. Võib ülevalt ära anda, aga noh, see on selge, et seda ülevalt siit ära ei anta. Hästi vähe ma lubasin, mitte palju. Mitte palju, jah. Nüüd on meil 534 hobujõudu ja ma tunnen, et turbo on max out ja 667 newtonmeetrit. Ja vaadake nüüd seda, mida tähendab suur turbo versus siis originaalnukk ja nüüd Gelfordi nukk, mis on siis tehtud selle jaoks, et oleks low and mid-range tork ja see vahe on, näiteks kui me võtame 2700 pööret, mis on siis Ardo mingi lemmikpööre, on ju. See on selle vale käigukasti. On jah, vale käigukasti pööre, siis siin on meil 620 newtonmeetrit ja 518 newtonmeetrit originaal turboga ja kui me eelmine aasta sõitsime, siis eelmine aasta sõitis ta siin oluliselt laisemalt, oli 387 newtonmeetrit ja kui me vaatame pöördeid, millal on maksimaalsed newtonmeetrit, siis originaalturboga oli 3200 pööret ja praegu hetkel selle performance nukaga on siis 3250 põhimõtteliselt sama auk ja hobujõud maksimumid on siis siit te näete ise väikse erinevusega, aga no kuule, aga numbri poolest nagu me oleme nagu investeeringu ära tasunud. Vaata, sul on siin oma düno ja sa võid ostma. Jah, sul on persedüno, jah. Minu oma ütleb päris hästi. Aga kusjuures sinu düno rääkis mulle täpselt sama lugu ju. Ei, ta rääkis see koht oli jumala õige. Seda minu enda düno ütles, et see number nii ongi nagu see. Nii ongi, jah. Ja kadus ära eelmine aasta. Enne kadus siis 130 newtonit ära. No, seal oli mingisugune kilovati kadu ka, aga seda meil siin... No see on minimaalne, aga newtonmeeter on see, mida sa tunned. Aga jätkame tööga, ma söön kõhu täis ja siis proovin veel teha tal siis need, mis need olid, 95 ja kehvakütuse ja siis kontrollime ära, kas lambda sensor näitab sama dünos ja siis mootorajus ja et olla kindel, et see on korras ja siis nipet-näpet ja saadame rajale.
No, kõik elus või? Ma ei tea, tundub. Küünlad on sul õige kuumastmega nagu panime või? 10 või 9, mis sul lõid? 9. 9, jah? Ma arvan, et 9. Et kui on väga palavad ilmad, võid 10 ka Selle panna. mõttes need on veel vanad siin sees, ma ei vahetanud ära, ma ei vahetanud värsked, ma mõtlesin, need saavad muidu otsa liiga vara. Ilge koonades. Ühesõnaga, pane, kui sa sõidad palava ilmaga seal kõrbes, siis pane jah, siis sõida 10 kuumastmega. On parem, jätkusuutlikum veits. No tahate näha, mis siis tulemus lõpuks või? Ardo rahul või? Veel ei tea. Ikka veel ei tea või? Ei no ma räägin, et mul on oma düno vaata, see on sinul see ei oska mul. Okei, meie dünod on aastatega ikka kokku läinud, tema perse düno on suht hästi kalibreeritud juba. Et see, mis ta räägib, see on ka siin kajastunud ja vastupidi. Ma hoidsin hinge kinni, et tema need 8 aastat vanad rehvid siin vastu peaks, ma natuke tegelikult koormasin neid rohkem, kui need on mõeldud. Need on mingid Cooper disk, mis kuradi MS rehvid, no see on tegelikult täis kuritegu. Õu on ju kuradi vaata välja. Jah. On ju, MS on MS on vaja, jah. Tagavedu ja... Mismoodi me tõmmet tegime? 5. käik, see läheb, me saame tegelikult dünograafikust vaadata, mis see lõppkiirus oli, aga see on kusagil 200, no nende rehvidega kohe teeme teaduslikult, tule siia, hoia seda kaamerat, ma võtan. Neil on kiirus 160 mõõda. Võtan selle... Ai, ma lõhub veel kõik oma tööriisad ka. Pole hullu. Ei terveks, ma loodan. Panin selle nupu vajutamisega graafiku kinni, nii. Paneme ta kuskilt nüüd siis, mis meil on vaja siis, autokiirust kõigepealt. Nii, ops. Ja nüüd on meil miilid, on ju. Need on ka ära vaja muuta veel. Ameerika düno on see ju. Ops. Aga selle kiirusega need autodega pole tegelikult mitte midagi peale hakata. Mis? Oi, nüüd ma jooksutasin kokku ära. Ühesõnaga, tegelikult ei olnud 200, 180 oli nende ratastega. No nii, 180 km tunnis selle rattaga, see on okei, suure rattaga peaks ju 2 sotti minema lõtt või? Tegelikult on palju, tegelikult võiks ülekanded kuidagi saada veel hetkel nii. Sul ei ole vaja nii see kiiret on? No ja maks kiiruseks jääda selle pöördega sinna, ma ei tea. Ja siis ei oleks vaja nii palju kuradi kulutada ka mootorit? 150 oleks hea, kui saaks, aga selleks on midagi aeglasemaks teha. Aga silda ei saa, vahekasti kalla tuleb enne. Aga vaatame siis meie seda, hoia seda, Ardo, seda ma näitan siis, mis meil siis siin juhtus ja sai. Põhimõtteliselt tegime siis sulle nupu alla 3 seadet, on ju. Sul on siis võimalus valida 470 hobujõudu, 480 hobujõudu ja 516 hobujõudu. Aga noh, torkid on väga palju erinevad, et kui meil kõige lahjema versiooni peal, mis on siis mõeldud kõrbes 95 kütusega sõitmiseks, on 570 Nm, mis on ka tegelikult küll ja veel. Ja siis, kui on nagu väga hea kütus ja kõik on ilus päev ja hea tuju, siis on 670 Nm. Tundub hea. Tagumiku düno kontrollib üle need numbrid ja annab tagasi selle. Ma ütlesin, see tagumiku düno peab täpselt paika selle dünoga, mis on see siin. Numbrid ei saa võrrelda, aga tunne on sama. Ei, tagumiku graafik ja graafik nagu lähevad kokku. Ja vaata, tegelikult on üks hea nipp veel. Kui sul düno ei ole ja sa vaatad auto mootori juhtajus olevat, siis seda lähme siia poole põriseb siin nii palju. Mootori juhtajus vaatad seda VE-tabelit, volumetric efficiency. Kütuse tabel on põhimõtteliselt. Kui sa selle kuju vaatad, siis selle kuju järgi saab ennustada, milline on dünograafik. Ja kui ma võtan nüüd selle arvutis lahti, nagu ma juba vaatasin, siis varem oli see, et üleval pöördes peale 5000 enam nagu kütust ei tahtnud. Siis nüüd see number sisuliselt jääbki samaks ja keerab võib-olla mõni üksik protsent alla ja sama kajastub ka dünograafikul. Nüüd tahab kütust ka saada? Ja nüüd tahab kütust saada, jah. Ja sinu kõige suurem hirm saab teoks, et kütuse kulu kasvab, kui on full throttle. Ja miks ta ärkamise hetkel tuleb selline must udu tagant, see on selle pärast, et lisaks nendele udu oli niisugune kergelt tagasi. No see udu sellest nägi läbi ikka. No, ühesõkke, halva ilmaga. Sellest halva ilmaga päiksega näeb läbi, aga seal on see teema, et lihtsalt, et me kasutame 98 kütust, see on
kvaliteedilt igast tanklast peaaegu erinev. Onu häälekütus siin sees. Onu häälekütus on siin täna, on ju. Loodame, et see on sama hea, kui oli suvel, aga me ei tea seda. Kui paned võidusõidukütuse sisse, siis no musta peaaegu üldse pole. No põhimõtteliselt ei olegi, kui ma olen siin teinud rallikrossi autosi, aga sellel hetkel, kui Max Vääne saabub, keerame meie nukkvõlli varaseks, teeme 2 nukkvõlli vahel overlapi tõsise. Nii, ja sellel hetkel puhutakse heitgaas sisuliselt ja kütus kõik läheb läbi mootori turbosse, et see üles äratada. Ja sellel hetkel on see, kus tuleb see must udu sealt tagant välja. Ma ei saa sellega nii lahjaks minna, sest tõesti, nagu me rääkisime, siis see auto sõidab ka mitte ainult Eestis ja jaheda ilmaga, vaid ta sõidab igal pool ja ta peab koos püsima. On üks asi ja AFR-i järgi tegelikult oli, nagu ma näitasin sulle 11.8.9 ja isegi 12.0, mis ei ole palju, aga nagu sa näed, siis me tegime juba selle lambda-anduri testi ka ära, et näha, et kas see ikka näitab õigesti. Näitas väga täpselt, nii et põhimõtteliselt see käib asja juurde. Äratame turbo ja siis hüppame, mis sa tahad, üle kraavi või kuradi üle vee või mis sa tahad teha? Proovida jälle see peal sõita, vahepeal ta loobus sellest. Enam ei olnud nõus sõitma. Jaa, aga kui sa nüüd hakkad seda hobujõudu ja seda graafikut ja selle graafiku kuju vaatama, vaata nüüd üks asi veel, lähme korraks sinna graafiku juurde. Me räägi sellest Max numbritest, ärme neid vaata. Vaata seda. Seda on kliendi numbrid. Jaa, vaata nüüd seda, mis mind huvitab. Näed. Sul on, me praegu panime kiiruse. Meil on 3000 pööret, meil on Max Newtonmeeter, selle koha peal 3 tonni. Nii. Ja meil on sama Newtonmeeter. Seda saab siit vaadata. Jah, no see on Max Newtonmeeter on meil siis 3200, mis on ülikõva. Aga see on veel, vaata mis number, eks ju. Aga vaata nüüd siia, kui me räägime siis suurest pöördest, meil oli selle koha peal oli meil mingi 5500 pööret. Ja meil on ikka 600 Newtonmeetrit. See on see, mis üle vee siin veab. See absoluut pööre kasvab. Siin tuleb juba tegelikult hobujõud tuleb appi selle, need lahjad toriponid tulevad päästma seda kohta. Ja, aga see on tegelikult see, mida me saavutasime tegelikult selle nukkvõlliga. Ennem meil oli see, et meil Vääne kukkus ära, me ei suutnud seda hoida, see mootor ei hinganud. Siis nüüd on meil suur turbo ja Kelfordi nukk. Saadame neile selle graafikud, hästi tehtud. Ja siis proovime sellega üle vee. Ühesõnaga saada meile video, kuidas see üle vee lähed. Ja see enam ära ei surena, see on kindel. Kui ära sureb, siis oled ise süüdi. Nagu alati. Aga teie, minge pange meie videode all seal ka seda kellamärki, sest et selle kellamärgi vajutamisega te saate alati meie värsked videod endale meeldetuletusena ja YouTube'ile väga meeldib nendele inimestele saata siis meie videode linke, et ei maga midagi maha ja subscribe, like ja näeme jälle. Tšau! Jah. Ei no, siin ei ole... Sa tahad ära sõõri? Ära kihuta. Ära kihuta siin, meil on pahandused siin. Ära kihuta. Ma mõtlesin, ma teil veel... Ei, ära tee. Saada pärast video kodus teeb. Ma veel, aga ära tee mulle ma... Ja ilged jamad. Seal siuke jama tuleb. Mul on siin prouade ja härradega niisugused jamad, et ära see pulli reest. Ma filmin praegu üles tõestusmaterjali. Sõida sinna peale ja... Vaata siin sellega on paast. Ei, see on nendes majadega. Aga neile meeldib. Siin on vallad ja möllud ja õudne jama. Neil on äkki neil on probleem, et nad ei näe seda peale. On, jah. Mul oli just hea plaan. Ei, mine nüüd peale.